פיין, אונז האלטן דא שופטים כ', פסוק ל'. יעצט לאמיר, אונז גיימיר נישט מאכן קיין גרויסע recap ווייל ס'איז זייער זייער שפעט, און אויך אונז האבן נישט קיין sponsor, מען דארף א sponsor, מען גייט אנהייבן מאכן אז מען גייט קענען sponsor ן די שיעור פאר די וואך, שיעור פאר די וואך, וויפיל, exactly, וויפיל גייט עס קאסטן, די עולם דא וועט מאכן א פרייז וויפיל עס וועט קאסטן. און מיר מאכן א פרנסה שבוע. Anyway. איז איז אזוי. די מעשה איז געווען אז די בני ישראל זענען ארויס שוין צוויי מאל קעגן די בני בנימין, זיי האבן ביידע מאל פארלוירן. און מ'האט לעצטע מאל עיין שם וואס מ'האט געשמועסט די חשבון הנפש וואס זיי האבן געמאכט, איז דא א ריזיגע רמבן אין חומש אין פרשת וירא איז א גרויסע אברבנאל וואס נעמט זיך צו דער רמבן דא אין שופטים, און צו כלל ישראל געווען שולדיג ווייל עכט די בני בנימין זענען נישט געקומען קיין טויט, און אברבנאל נעמט זיך שטארק אן פאר די בני ישראל, און ער פרעגט גרויסע קשיא אויף די רמבן, איך האב נישט גענוג אויסגעשמועסט די זאך לעצטע מאל, meaning מ'האט עס גוט אדורכגעטון, אבער די אמת איז אז עס איז כדאי די עולם זאל אדורכלערנען די רמבן און די אברבנאל אינעווענדיג צו זען ביידע צדדים פון דעם ענין. על כל פנים, די בני ישראל, ווי אונז האבן געזען, זענען ארויס מיט א righteous rage זיך נוקם צו זיין אויף די מעשה פון פילגש בגבעה, און למעשה זיי האבן נישט זיך דורכגערעדט מיטן אייבערשטן מיט דינים ותומים, און וועגן דעם, און אויך על כל פנים לויט די רמבן, אויך וועגן די אמת איז קען זיין די rage איז נישט געווען checked בכלל, און עס איז נישט געווען rightful, על כל פנים איז זיי האבן פארלוירען די ערשטע צוויי מאל, די דריטע מאל האבן זיי אלע געפאסט, כלל ישראל איז אוועק געגאנגען פון די war zone, מיט די גאנצע עולם האט עולה רגל געווען צו די משכן, מען האט און און מען האט געגעבן, מען האט געפרעגט א שאלה ווי א מענטש, מען האט געפרעגט ביידע צדדים, זאל מען גיין זאל מען נישט גיין, מען האט גערעכנט, מען האט געפאסט, מען האט געוויינט, און די message איז צוריק געקומען פון די אורים ותומים אז מען זאל גיין, און אז די מאל גייט זיי געלונגען. און יעצט זעט מען by the way אז זיי זענען געווארן settled אין א וועג, נישט נאר ברוחניות אז זיי האבן פארשטאנען אז זיי דארפן מאכן א ערנסטע חשבון הנפש, נאר בגשמיות אויך, זיי האבן געכאפט אז זיי זענען געווען reckless, זיי זענען געגאנגען אן קיין שום strategy, זיי זענען געגאנגען, זיי האבן זיך relied אויף numbers, און און די מציאות פון numbers איז א wrong, יעצט again, ס'איז דא power by numbers, definitely אין war, definitely אין ancient warfare ווי ס'איז ס'איז זיכער דא א tremendous superiority אין numbers, אבער א defender האט אייביג אן advantage, אויב די defender איז אויף א בארג האט ער זיכער אן advantage, און אויב די offensive army קומט מיט מיט zealous rage און זיי זענען completely unorganized אן קיין strategy אן גארנישט, און דאס איז א recipe פאר ווייל אויב דו רייטסט אויף א wave, אויב דו רייטסט אויף momentum און די עולם איז אויפגעקאכט און אויפגעהיצט און אויפגעדעיסט, אויב דו רייטסט אויף דעם, וואס גייט געשען די מינוט וואס די war turns against דיין favor? איז דעמאלטס אויב דו רייטסט נאר אויף momentum איז ווען די momentum גייט אראפ גייט פאלן פון דיך שטיקער, ס'איז געפאלן 25 טויזנט נאך 18 טויזנט, וועגן ס'איז נישט געווען קיין strategy ס'איז גארנישט געווען, און וועגן דעם וואס זיי האבן געטון איז חוץ פון זיך גיין אדורך רעדן מיט פנחס בן אלעזר און און אין א מצב ווי ס'איז געדארפט זיין און די אורים ותומים אזוי ווי ס'ברויך צו זיין, האבן זיי אויך דא געמאכט עורבים. און יעצט די פרק די part וואס גיימיר יעצט לערנען איז אביסל complicating ווייל ווייל לכאורה ווי ס'שטעלט זיך אויס איז די די ס'איז דא זייער א detailed strategy וואס זיי האבן דא געטון, און מ'דארף follow ען דריי אנדערע parts פון די army, און אין די פסוקים זעט עס אלס אויס ווי מ'רעדט פון די זעלבע מענטשן, און ס'זעט אויס ווי שטייט די זעלבע זאך צען מאל, קען זיין שטייט יא די זעלבע זאך, ס'איז אביסל אומקלאר. So, איך האב נישט קיין אויסגעטרעטענע מהלך, אבער לאמיר ליינען די פסוקים, דאס גייט אויסקומען איז איז עמיר זען, און עמיר זען פיין. ויעלו בני ישראל אל בני בנימין ביום השלישי. וירכו אל הגבעה כפעם בפעם. איז יעצט די basic strategy וואס זעט דא אויס איז געווען זייער א ענליכע strategy וואס מ'האט געזען אין ספר יהושע אין די מלחמת העי. און דאס איז, דאס איז די די oldest trick אין די book, אבער די פראבלעם איז אז ס'איז עכט נישט דא קיין וועג זיך צו defend ן פון די trick. So דאס איז א trick וואס דזשענגיס קאן, כך צריך לומר, איז האט געלעבט פון דעם. און נישט נאר געלעבט פון דעם, ער האט destroyed די גאנצע וועלט מיט די strategy, נישט נאר ער, די Scythians האבן עס געטון, ס'איז געווען זייער, דאס איז געווען א strategy וואס איז געווען איינגעפירט בעיקר ביי ביי ביי, so דאס איז דאס איז קיין, דאס איז, so די strategy איז געווען בעיקר ביי horse people, מענטשן וואס זענען געווען זייער שנעל אויף פערד האבן גע master ט דאס, יעצט דא איז מען האט געזען אין, יעצט וואס איז די trick? די trick איז זייער א basic, זייער א כיתה א' trick, די trick איז אזוי, ס'איז דא די בני בנימין, די בני בנימין האבן א גרויסע army, אונז ווייסט מיר וויפיל חברה זיי האבן אין זייער army, וויפיל 26,700 בערך, כ'געדענק נישט עפעס אזוי, איז זיי האבן א army, זיי זענען אויפן בארג, יעצט יעצט איז אזוי, זיי האבן. די positional advantage. יעצט, ביז יעצט וואס איז געשען איז אז כלל ישראל האבן געברענגט ריזיגע numbers און ארויפגעקומען. בני בנימין זענען אראפגעלאפן און די עולם איז געפאלן און ס'איז געווארן א שלאכט. יעצט די strategy איז אזוי, מ'גייט, מ'גייט ארויפגיין, מ'גייט שיקן א force, וואס די force איז וואס די גאנצע די force איז א ס'איז bait, right? וואס גייט געשען? ס'איז נישט מיין, ס'איז אזוי, וואס זיי גייען טון איז, זיי גייען ארויפגיין, און ס'גייט זיין business as usual, בנימין גייט ארויסקומען, זיי גייען attack ן די force, וואס גייט די force טון? אנשטאט צוריק fight ן, גייען זיי אוועק, גייען זיי, גייען זיי אוועקלויפן, יעצט אוועקלויפן אין א מלחמה איז איז terrible, אוועקלויפן איז basically turn ען דיין רוקן צו דיין פיינט, תחילת ניסי נפילה, איז א געפערליכע זאך. so, אה, so, די, זיי לויפן, so בנימין האט די momentum, אויב זיי האבן די momentum גייען זיי ארויסברענגען זייער גאנצע army. זיי ברענגען ארויס זייער גאנצע army האבן זיי געלאזט די שטאט defenseless. יעצט, נעמסט א אנדערע force וואס די גרעסערע אפיקומן און די האלטן אפיקומן, די גרעסערע force, דאס איז א ambush force, איז די די reserve force גייען אריין אין די שטאט, זיי מעקן אויס די שטאט. יעצט, בשעת זיי מעקן אויס די שטאט, קומט ארויס פייער פון די שטאט. ער, פון די signal גייט קומען, פון די פייער קומט ארויף, דרייט זיך ארום, יא דאס איז די signal פאר די חברה זיך ארום צו דרייען, דרייט זיך ארום די גאנצע battlefield אין איין מינוט, זיי דרייען זיך ארום, איז יעצט בנימין איז ווייסט זיך נישט וואס צו טון, so זיי קוקן צוריק אהין, זיי זעען די שטאט ברענט, זענען זיי sandwiched, פארשטייען זיי אז פון דא קומט ארויס א force, פון דא קומט ארויס א force, זיי זענען sandwiched, זיי זענען over. דאס איז די oldest trick in the book. די פראבלעם איז ס'ארבעט אייביג ווייל וויאזוי ווייסטו ווען יענער פאלט טאקע און ווען יענער פאלט נישט? right? אויב למעשה ס'איז סאלדאטן וואס זענען אין א מלחמה, זיי ווארטן פאר די טאג וואס איינער גייט turn ען זייער back אויף זיי, right? דאס פאר דעם לעבן זיי, און וועגן און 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 דאס און זיי פאלן, און די אמת איז די לעצטע צוויי טעג האבן אונז געהארגעט ביי זיי די ערשטע טאג 25 2018, כ'ווייס נישט פון די 22 און 18, אין total 40, so אונז האבן געהארגעט און זיי האבן געהארגעט פון אונז גארנישט, מיר זעהן כמעט לויט לכאורה די פשט אין די פסוק גייט אויסקומען ס'איז געפאלן פון בני בנימין א minuscule amount אין די ערשטע צוויי טעג. ביחס צו די פערציג טויזנט וואס איז געפאלן. so, ווען זיי זעען business as usual, זיי האבן נישט קיין שום reason צו assume ען עפעס האט זיך געטוישט, און וועגן דעם, זיי גייען עס נעמען. לאמיר זען וואס גייט געשען. so, בעצם מען פארשטייט יעצט בעצם וואס איז דא דא איז דריי אנדערע forces. לאמיר עס לאמיר עס אוועקשטעלן. ס'איז דא די ערשטע force, לאמיר זיי רופן די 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 איך ווייס נישט, ס'איז דא א בעסערע ווארט פאר דעם, וואס דאס איז די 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 distraction, יא meaning וויאזוי הייסט עס ווען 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 ס'איז דא עפעס וואס איז ניין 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 ניין, נו וויאזוי הייסט עס ווען מ'מאכט א מלחמה ערגעץ אנדערש, אזא אזא distraction, ס'האט א נאמען נו, ס'איז דא א נאמען פאר דעם, ס' bother ט מיך, anyway, על כל פנים איז דא, so דא בעצם שטעלט זיך עס דא די דריי אנדערע armies, לאמיר דאס אוועקשטעלן. פאר מיר דאס. army number one, זיי זענען די army וואס גייט initiate ן די גאנצע זאך, זיי גייען ארויפגיין, זיי גייען זיין די bait, זיי גייען ארויפגיין, זיי גייען אוועקלויפן, זיי גייען, און זיי בעצם by the way, לייגן זיך אין א מורא'דיגע disadvantage, ווייל פון זיי גייט פאלן, ווייל אויב למעשה, אין די interim, גייט פאלן פון די force חברה, זיי זענען אביסל אין א suicide mission, so זיי גייען אריין צו draw ען די בני בנימין, so זיי זענען force number one, לאמיר זיי רופן די A force, נאכדעם איז דא די B force, right, די B force, זיי זענען די ambush. so זיי זענען ריזיג important דא. און נאכדעם איז דא די C force, און C force איז די general army. יא, די general army, זיי ווארטן פאר די signal צו קענען צו קענען טון זייער damage. by the way זיי האבן זיי האבן אפאר אנדערע battlefields, נישט נאר די initial battlefield ווי זיי זיי דארפן זיין active. ווייל די רגע די momentum shift גייען זיי מאכן א של א א ממש גייט א massacre. זיי זענען גרייט אויף א massacre. דאס דארפסטו, זיי ווארטן פאר די momentum. so דאס זענען די דריי די דריי armies וואס מ'גייט דא באגעגענען. ויעלו בני ישראל אל בני בנימין ביום השלישי וילכו אל הגבעה כפעם בפעם. איז בעצם פון דערויסן זעט אויס כפעם בפעם. ויצאו בני בנימין לקראת העם המתקו מן העיר, זיי האבן זיך ארויסגעריסן פון די שטאט ויחלו להכות מהעם חללים כפעם בפעם, זיי האבן אנגעהויבן שניידן שטיקער פון די פאלק אזוי ווי כפעם בפעם, אזוי ווי נעכטן אזוי ווי אייערנעכטן. במסילות, ווי איז דאס געווען? במסילות אשר אחת עולה ביתה ואחת גבעתה, דאס זענען אויף די אויף די צוויי general roads וואס גייען ארויף, איינס וואס גייט ארויף צו די גבעה, יא דאס גייט, איינס גייט ארויף צו די גבעה, צו צו דארט צו ווי די מעשה איז געווען, בשדה איז געפאלן כשלושים איש בישראל, so ס'איז דא דא די צוויי roads וואס דארט בעיקר, meaning די צוויי roads ווי דארט האבן די sting force basically האבן זענען ארויף געגאנגען, איינס עולה בית אל די אנדערע איז עולה גבעתה, די צוויי שטעט זענען זיי ארויף, און זוי דארט לויפן זיי אראפ, און דארט פאלן, וויפיל איז געפאלן? בערך דרייסיג מענטשן, דערווייל. ויאמרו בני בנימין, נגוף מים לפנינו כבראשונה. יא, meaning מ'גייט דא אריין אין בנימין'ס קאפ, פארוואס בנימין לויפט זיי נאך, און פארוואס בנימין ליידיגט אויס די שטאט צו ברענגען די גאנצע עולם, ווייל נגפים הם לפנינו כבראשונה, ובני ישראל אמרו, יעצט, סתם ס'איז א beautiful פסוק ווייל די פסוק זאגט אז אין די situation ווי די בני ווי די בני ישראל לויפן אוועק פון די בני בנימין, how they're both reading it, מ'גייט אריין אין ביידע פון זייערע קעפ, right דא דא א situation ווי ביידע פון די מענטשן זעען צוויי זייער אנדערע realities, דאס איז ממש alternative realities, די בני בנימין זעען כפעם בפעם. כפעם בפעם. אבער ובני ישראל אמרו ננסה, לאמיר אונז אוועקלויפן, און עס קיין און און נ און סן איסקניהו איסקניהי, און און לאמיר אים ארויסרייסן, יא, און סקני, לאמיר אים ארויסרייסן מן העיר אל המסילות, נישט צו די, נישט צו די די די, כאילו ברענג ארויס די גאנצע עולם צו די מסילות, און נישט די גאנצע עולם, יא? פיין. so דאס איז די סיבה, יא, ויחלו הכות בם בחללים, במסילות, so די point אז יעצט איז ויחלו, און די point פון די זאך איז אז ס'זאל נישט זיין ויחלו. לאמיר אונז מנתק זיין, ארויסרייסן די גאנצע עולם פון די שטעט. אריין אויף די מסילות, וכל איש ישראל קמים ממקומו, ויערכו בבעל תמר, so די דריטע army, וואס דאס איז נישט די ambush force, און דאס איז נישט די sting force, דאס איז די general army, זיי האבן זיך consolidated אין בעל תמר. דאס גייט זיין א potential battlefield לכאורה. ועורב ישראל מגיח ממקומו ממערה גבע. און די און די און די עורב ישראל, יא און דאס איז די ambush force, זיי האבן אנגעהויבן יעצט שטויסן, זיי האבן אנגעהויבן יעצט fight ן פון זייער פלאץ, און דאס איז ממערה גבע זאגט רשי אז ממערה גבע מיינט פון מערה איז מלשון ערווה, און דאס מיינט א אפענע פלאץ, אריה תרא קשתך, די מיני די מיני ווערטער, ס'מיינט exposed, ס'מיינט זיין exposed, יא, so ממערה ממערה גבע מיינט פון די exposed חלק פון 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 די גבע, so אין גבעת בנימין, by the way דא זעט מען אויך פון אלע שטעט פון בנימין, וואס בעצם יעצט איז דא א civil war צווישן כלל ישראל און בנימין, נישט צווישן כלל ישראל און די גבעה, right? דא דא האבן חוץ נישט קיין בנימין, גבעה איז איינער פון זיי, אבער בעצם, און דאס איז פארשטייט זיך די סיבה פון די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן, אבער at this point איז מלחמה, אבער מיט דעם אלעם, דארט ווי מען גייט declare ן די מלחמה איז איז אין די גבעה, דארט ווי די, so זיי, די ambush force זיצט אינדערויסן פון די גבעה, ביי די ביי די ביי די מערה הגבעה, מערה הגבעה מיינט ביי די vulnerable exposed part פון די גבעה. ויבואו מנגד לגבעה, און דער עורב איז געווען עשרת אלפים איש בחור מכל ישראל, so דאס איז א elite force פון א army פון 400 טויזנט מענטשן, האבן זיי גענומען 10,000 elite combat soldiers, און זיי זענען, ווייל זיי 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 זענען זייער וויכטיג דא, איז מען גענומען איש בחור, עשרת אלפים איש בחור מישראל, און והמלחמה כבדה, און דא דערווייל איז דא א גרויסע מלחמה, די מלחמה איז אויף די מסילות, און מסתם הייבט זיך יעצט אן א קליינטשיקע מלחמה'לע אין די גבעה, והם לא ידעו כי נגס עליהם הרעה, און בנימין ווייסט נאך נישט וואס קומט, בנימין ווייסט נישט אז דא קומט די רעה אויף א גרויסן אופן, ויקרב השם את בנימין עד בני ישראל, וישחיתו בני ישראל בבנימין ביום ההוא, so דער פסוק ויקרב השם איז א סיכום פון די גאנצע זאך, פארוואס ער געבט דיך א סיכום פארדעם איז א אינטערעסאנטע שאלה, ער גייט אונז געבן נאך א סיכום נאכדעם, אבער על כל פנים דא דא א סיכום, אז זאלסט וויסן ווי דאס גייט גיין, די סיכום דא גייט זיך ענדיגן איז ויקרב השם את בנימין לבני ישראל וישחיתו בני ישראל בבנימין ביום ההוא עשרים וחמשה אלף ומאה איש, 25 טויזנט און הונדערט סאלדאטן כל אלה שלף חרב. וויפיל איז געווען אין די general army פון די בני בנימין? נאך 600. so לאמיר זען. מ'וועט באלד מ'וועט שפעטער זען. ויראו בני בנימין כי נגפו. ויתנו, so וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט געשען איז אז כלל ישראל אפילו ווען זיי זענען אנטלאפן, זיי זענען נישט אנטלאפן meaning זיי זענען נישט suicidal, so מיט דעם אלעם האבן זיי, ס'איז געווען ווי שטייט אזוי ווי שטייט פריער והמלחמה כבדה, so די מלחמה איז שוין געווען כבדה נאך פאר before it was over, right? so basically די מלחמה מיט אפילו ס'איז געווען דא א disadvantage, so וואס איז געשען דא איז אזוי, די sting force האט געטון וואס ער דארף טון, ער האט ארויסגעשלעפט די בני בנימין, און און ער האט זיך נישט געלאזט, ער האט גע fight. און ער האט גע fight און ער האט געהאט א אויבערהאנט. אבער די פראבלעם איז, ער האט נאכנישט באקומען די signal פון די עורב אז ער זאל completely ארומדרייען די גאנצע דאס. so וואס ער האט געדארפט טון איז, ויראו בני בנימין כי נגפו, איז בני בנימין האבן געזען כי נגפו ווער? די, נישט זיי, זיך אליינס. ויראו בני בנימין כי נגפו די בני ישראל. ויתנו איש ישראל מקום לבנימין, אה ניין, so מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן אז בני אז די נגפי גייט ארויף אויף זיך אליינס, אז אין די מלחמה האבן זיי א שווערערע טאג ווי זיי האבן געהאט ביז יעצט, אבער איז איז וואס איז יעצט געשען? ויתנו איש ישראל מקום לבנימין, כי בטחו אל העורב אשר שמו אל הגבעה. so so וואס איז געשען איז אזוי, די בני בנימין כאפן אז אז היינט די חברה fight ן מיט מער אז א שווערע מלחמה, יעצט so דא דא זייער אינטערעסאנט ווייל ס' sound sound האט דא א גאנצע sentence אריינגעשטופט אינצווישן די ווערטער וואס דא שטייט נישט, און דאס איז זייער dangerous פאר די פלאן, פארוואס? ווייל אויב בנימין זעט okay איך האב א שווערע טאג היינט, איך גיי צוריק אין שטאט, איך גיי צוריק אין שטאט, איז די בני ישראל דארפן אכטונג געבן אז אפילו ס'איז מלחמה כבידה, דו קענסט נישט זיין צו successful פאר it's over, פאר דו ביסט מנתק די גאנצע עולם, דו דארפסט, די גאנצע strategy relied on די fact אז די גאנצע army רוקט זיך ארויס פון די שטאט, די שטאט איז completely exposed, אויב די שטאט איז exposed קען די ambush army אריינגיין פארברענען די שטאט, ארויסקומען פון די שטאט און sandwich ן די בני בנימין. יעצט אויב דו האסט א מלחמה כבידה יעצט, פאר די עורב געט דיך זיין signal, גייען די בני בנימין צוריק אין די שטאט. און אויב די בני בנימין צוריק גייען צוריק אין שטאט, איז האסטו גארנישט אויפגעטון. איז וועגן דעם די רגע וואס די בני בנימין האבן געמאכט די חשבון הנפש, און I guess די בני ישראל read it, אז אז ויראו בני בנימין כי נגפו, איז דעמאלט ויתנו איש ישראל מקום לבנימין. איז בני ישראל האבן געדארפט געבן מקום פאר בנימין ווייטער נאכאמאל צו צושטויסן, ווייטער צו רודפ'ן, ווייל אויב נישט גייט flop ן די גאנצע פלאן און זיי גייען זיך נישט מנתק זיין. כי בטחו ווייל זיי האבן געווארט, זיי האבן געהאפט און זיי האבן גע trust, אל העורב אשר שמו אל הגבעה. יעצט, בשעת וואס דאס געשעט, יעצט אונז אונז דארף מען רוקן די קעמרא, right? so בשעת וואס דא איז דא א מלחמה אין די מסילות, און דא אין די מסילות גייען איז די בני בנימין רודפ'ן, ס'איז דא מלחמה כבידה, און די מלחמה קען go either way, און יעצט האבן אונז געזען אז אז די בני ישראל האבן געמאכט א א tremendous sacrifice די צווייטע מאל, יא ס'איז בעצם נאך א sacrifice די זעלבע זעלבע זאך נאכאמאל, און דאס איז זיך צו לאזן ווערן vulnerable, זיך צו אביסל expose ן, געבן א מקום לבנימין צו זיין successful, כדי אז די עורב זאל קענען טון וואס ער טוט. און וואס טוט די עורב? געב איך די, יעצט האט מען גע shift די camera angle צו די עורב, איז די עורב as we're speaking, פארוואס האבן זיי נאכנישט געגעבן די signal? because they're busy doing their work. והעורב החושי זייער שנעל ויפשטו על הגבעה, זיי האבן זיך ארויפגעווארפן אויף די גבעה וימשך העורב, זיי זענען ארומגעגאנגען ויך את כל העיר לפי חרב, און זיי האבן גע'שחט'ן די גאנצע שטאט, די inhabitants פון די שטאט פון גבעה, און ווען ס'שטייט את כל העיר לפי חרב מיינט מען אנשים נשים וטף, לא תחיה כל נשמה. פארוואס? אזוי האט מען געשמועסט בעצם ווייל דא איז דא סדום ועמורה, דא איז דא א society וואס איז rotten to the core, און זיי האבן נישט קיין רעכט צו exist ן, דאס איז א decision וואס די סנהדרין so to speak, יא, meaning כלל ישראל collectively האט געמאכט א decision at this point, און קען זיין at this point האבן זיי אפילו די הסכמה פון די אורים ותומים, אז די society איז רע גמור און ס'טאר נישט exist ן, און ממילא איז finish, לא תחיה כל נשמה. איז, so די עורב איז אריין, די מענער זענען נישט דא אין דער שטאט, ווייל די גאנצע army איז אינדערויסן, זיי זענען אריין, זיי האבן געהארגעט די גאנצע שטאט, יעצט הרג'ענען די גאנצע שטאט, געט דיך נאכנישט וואס דו דארפסט, והמועד היה לאיש ישראל למעורב, זיי האבן געהאט א צייט, זיי האבן געהאט א signal, זיי האבן געהאט א סימן, הערב להעלותם משאות העשן מן העיר, הערב מיינט אסאך, אז זיי גייען produce ן אסאך משאות מיינט אז ס'גייט ארויף, אזוי ווי משאיות, יא משיאין משאיות, אז so די signal איז געווען, דא זאגט ער והמועד היה, און יעצט איז געווען די צייט, יעצט וואס מען רעדט פון, meaning דאס האט מען פריער געשטאנען כי בטחו אל העורב, און וועגן דעם האבן זיי געגעבן מקום, און יעצט נאכדעם וואס זיי האבן געהארגעט די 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 די, so basically די פסוק ל' ז' און פסוק ל' ו' געשען at the same exact time, right? דאס זאג איך, וועגן דעם דארף מען רוקן די די, ווייל דא שטייט אז זיי דארפן געבן פלאץ פאר די בני בנימין, פאר sorry פאר די עורב צו טוען זייער זאך, און דא זאג איך אז די עורב טוט די זאך און וועגן דעם האט ער נאכנישט געגעבן די signal, so ער קען נאכנישט געבן די signal ווייל ער נאכנישט גרייט, ווייל ער busy ער busy הרג'נען מענטשן אין די שטאט פאר ער קען אונטערצינדן די שטאט, ער דארף געבן די די בני בנימין אביסל מער די feeling אז זיי קענען געווינען, זיי געבן די confidence, די false confidence ארויסצוגיין פון די שטאט, און נאכדעם בום, והמועד, און יעצט איז געשען די מועד. נאך יעדער טוט וואס ער דארף טון, perfectly orchestrated, יעצט איז געקומען די מועד היה לאיש ישראל למעורב, דאס איז געווען די מאמענט אז וואס? הערב להעלותם משאות העשן מן העיר, אז יעצט איז ארויפגעקומען אסאך smoke, pillars פון smoke איז ארויפגעקומען פון די שטאט, און ויהפך איש ישראל במלחמה, און די איש ישראל האט זיך צוריקגעדרייט, ובנימין, אה. איין מינוט, יא ס'איז די פסוק, איך געדענק די פסוק, די פסוק איז א גרויסע פראבלעם. איין מינוט, ובימים ההם החל להכות חללים באיש ישראל כשלושים איש כי אמרו החניכו ונגבה דברי כמלחמה ראשונה. אה ניין ניין, so ס'איז נאכנישט. איז אזוי, ניין ניין ניין, ער זאגט דאך אזוי, הער הער, איך געדענק ווי מען דארף עס ליינען, אזוי, ער זאגט אזוי, והמועד היה, ס'איז נישט והמועד היה און די מועד איז געווען, ער איז דיך מסביר פארוואס, פארוואס מען האט נאכנישט גע trigger ט די signal, ער זאגט ווייל ס'איז געווען א מועד, ס'איז געשטאנען פריער אין די פסוק אז כי בטחו אל העורב אשר שמו אל הגבעה, so, זיי טוען זייער ביזנעס, זיי טוען זייער ביזנעס. וואס ווארט יעדער איינער אויף? האב איך דיך יעצט מודיע געווען. זיי ווארטן אויף די מועד. איז די מועד נאכנישט אנגעקומען. אבער זיי ווארטן אויף די מועד. יעצט, דערווייל זיי ווארטן אויף די מועד, איז וואס געשעט? איז ווייטער, again, ווילאנג די מועד איז נאכנישט געשען, גיי איך דיך יעצט describe ן, ווייל איך האב דיך יעצט מסביר געווען אז זיי האבן געגעבן א מקום פאר די בני בנימין, איך האב דיך מסביר געווען וואס די עורב טוט, יעצט לאמיר צוריק גיין, אונז גיימיר יעצט צוריק צו, יא מען רוקט די camera angle, A, B, A, אונז זעמיר צוריק צו, אונז זעמיר צוריק צו A, אונז זעמיר געווען, אונז האמיר אנגעהויבן רעדן פון די sting force, אונז זעמיר געגאנגען צו די ambush force, און נאכדעם זעמיר יעצט צוריק געגאנגען צו די sting force, אז וואס איז יעצט געשען אז בשעת די עורב טוט וואס ער טוט, און יעצט by the way האבן אונז די information וואס אונז האבן פריער נישט געהאט און דאס איז וואס די מועד וואס יעדער ווארט אויף איז, און די מועד איז פאר smoke, א pillar of smoke וואס גייט ארויסקומען פון די שטאט, דאס איז די signal וואס דאס גייט דאס גייט signify ען פאר די פאר די פאר די בני ישראל זיך ארומצודרייען, איז איז אבער דערווייל פאר די signal איז אנגעקומען איז ויהפך איש ישראל במלחמה, איז זיי האבן זיך צוריקגעדרייט, וועלכע וועג האבן זיי זיך צוריקגעדרייט? נישט צו face ן די בני בנימין, פארקערט, ווייל ס'איז געווען מלחמה היתה כבדה, דאס איז די מקום וואס זיי געבן, און describe ן דא וואס איז actually געשען. ובנימין החל להכות חללים באיש ישראל כשלושים איש, נאך שלושים איש. so דאס איז basically describe ן צוויי מאל טון די זעלבע זאך, צוויי מאל זיך מאכן vulnerable, געבן די confidence אז זיי זאלן זיך אינגאנצן, די ערשטע מאל ארויסצורוקן די ערשטע force, און די צווייטע מאל ארויסצורוקן די גאנצע עולם אז יעדער איינער זאל זיין אינדרויסן, און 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 כי אמרו, יעצט פארוואס איז די בני בנימין נאכגעגאנגען, אך נגף נגף וידע בני כמלחמה ראשונה, יא, איז די בני בנימין כמלחמה ראשונה דא מיינט כמלחמה ראשונה פון היינט, נישט כמלחמה ראשונה פון די ערשטע, נישט כפעם בפעם, כמלחמה ראשונה מיינט, דא זעסטו קלאר אז דא איז דא צוויי מלחמות, ס'איז געווען מלחמה number one, דאס איז 10 אזייגער צופרי די ערשטע מערכה, און דאס איז געווען ווי זיי האבן ארויסגעשלעפט, נאכדעם איז געווען מלחמה איז געווען כבידה, און נאכדעם איז די פראבלעם איז אז די כלל ישראל האט באקומען לכאורה די אויבערהאנט און דאס האט גע cause ט א געוויסע issue, איז יעצט היות די signal איז נאכנישט אנגעקומען ווייל די עורב איז busy טון וואס ער דארף טון, און אונז ווייסן מיר יעצט וואס די signal איז, איז דעמאלטס נאכאמאל ויהפך איש ישראל, אויב ויהפך איש ישראל איז געפאלן נאך שלושים, און ס'איז געווען ממש די זעלבע זאך צוויי מאל די זעלבע טאג. און at that moment איז המסות החלו לעלות מן העיר עמוד העשן, און דעמאלטס הייבט אן ארויפצוגיין פון די שטאט א ריזיגע pillar פון smoke, ויפן בנימין אחריו, והנה עלה כליל העיר השמימה, די גאנצע שטאט איז ארויף, די גאנצע שטאט איז ארויף, meaning זיי האבן פארשטאנען I guess פון די amount of smoke אז די גאנצע שטאט איז פארברענט געווארן. ואיש ישראל הפך, און at that moment, ערשט האט בני בנימין זיך ארום געדרייט, און נאכדעם, ווייל I guess, די די איש ישראל לויפט, right, ער האט די, ער זעט נישט ערשט, בני בנימין האבן די freedom צו קוקן ווי זיי ווילן, די איש ישראל קען נישט יעצט, ער דארף אוועקלויפן, ווייל by the way אויב שטעלט ער זיך אפ גייט ער שטארבן, חוץ אויב ער אויב ער אויב ער ווייסט מען, חוץ אויב ער דרייט זיך אינגאנצן ארום מיט א פעסטקייט, so די בני בנימין זיי זיי זענען אויך נענטער צו די גבעה, די בני בנימין דרייען זיך ארום זיי זעען די smoke, און ווען זיי דרייען זיך ארום נאכדעם, איש ישראל הפך ויבהל איש בנימין כי ראו כי נגעה אליו רעה. און די בנימין האבן אים געכאפט ויבהל זענען צוטומלט געווארן, וואס זיי האבן פארשטאנען אז it's over. כי נגעה אליו רעה, ווי וואס איז פריער געשטאנען? והם לא ידעו כי נגעת אליהם הרעה, פריער געשטאנען אז זיי ווייסן נאכנישט אז די רעה איז נוגע, די רעה קומט אן צו זיי, און יעצט האבן זיי פארשטאנען כי רעה, זיי האבן געזען כי נגעה אליו הרעה. ויפנו לפני איש ישראל על דרך המדבר, זענען זיי אנטלאפן על דרך המדבר. אבער ווער האט זיי אפגעווארט אין די דרך המדבר? די ריזיגע force, אונז האבן נאך 300,000 סאלדאטן, right, נאך דא די גאנצע ריזיגע עולם, וואס זיי ווארטן דארט, זיי ווארטן אין די מדבר, זיי ווארטן אין אלע אנדערע שטעט, און זיי ווארטן by the way, דערווייל וואס דאס איז געשען, איז יעצט אלע בני בנימין זענען ארויסגעגאנגען, און וואס יעצט? איז אלע שטעט פון בנימין, נישט נאר די גבעה, אלע שטעט זענען exposed, איז יעצט איז דא satellite, ריזיגע regiments, battalions, איך ווייס נישט ווי זיי הייסן, וואס זיי זענען געגאנגען פון שטאט צו שטאט, דאס איז געווען זייער דזשאב, דאס איז געווען setup, דאס איז דאס איז strategy at its best, און to do, you know, do what you gotta do, און ממילא וואס דאס טוט, נישט נאר אז דאס גייט create ן א massacre שאין כדוגמתו, מצד די נשים וטף און whatever ס'איז, נאר חוץ פון דעם די בני בנימין האבן נישט וואו צוריק צו גיין, ווייל לאמיר זאגן זיי זעען okay, די גבעה ברענט, okay מען קען גיין, ס'דא נאך שטעט אין בנימין וואו מען קען גיין, איז מען קען גיין איך ווייס נישט וואו, אין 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 ארץ בנימין, אבער יא, זיי קענען, אבער די פראבלעם איז, זיי גייען דארט, זיי זעען אז יענע יענע שטאט ברענט אויך. בעיסיקלי יעדע שטאט ווי זיי גייען אנקומען, איז גייט זיי אפווארטן די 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 general ריזיגע army. איז דאס איז די פראבלעם, ויפנו לבני איש ישראל על דרך המדבר, זיי זענען אראפגעגאנגען פון די דרך המלך, זענען אראפגעגאנגען פון די מסילות, און יעצט זענען זיי געגאנגען צו די דרך המדבר, והמלחמה הדביקתו, און די מלחמה איז דארט אנגעקומען, ואשר מערים משחית אותו בתוכו, און די force וואס איז געווען אין די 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 אין די אין די אין די שטעט, משחית אותו בתוכו, זיי, יעצט again, ואשר בערים ווייס איך נישט צו ס'רעדט פון די בני בנימין זענען געווען, אדער ס'רעדט פון די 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 דאס איז זייער דאס איז אביסל א שווער א סאו רשי זאגט אז די עורב איז אריין אין די שטאט און זיי בשעת מעשה זענען משחית אין די שטאט. יעצט נישט נאר אין די שטאט אין אלע שטעט. וכתרו את בנימין. at this point בנימין איז געווען surrounded. כתרו, by the way, כ'ווייס די איינציגסטע מאל אין תנך וואס שטייט די שורש כתר. יא, דא קומט די ווארט כתר פון. נישט איינציגסטע מאל אין תנך חוץ פון מגילת אסתר וואס דארט שטייט די ווארט כתר ווייל דאס איז שוין געשריבן post Persia וואס אין Persian איז קרוין מיינט כתר. אבער וועגן דעם איז איז אבער עס איז נישט קיין לשון קודש'דיגע ווארט כידוע. meaning ס'איז לשון קודש אבער ס'איז נישט לשון ס'איז נישט די ארגינעלע לשון קודש. אין די לשון התורה איז עס א נזר אדער א עטרה. דאס זענען די צוויי ווערטער פאר א קרוין. און אין כתר שטייט נאר אזוי ווי אסאך ווערטער שטייען נאר אין שפעטער אין תנך נאך כלל ישראל איז געגאנגען אין גלות. יא, ס'איז דא כמה וכמה ווערטער. אין מגילה איז דא זייער אסאך. אין מגילה און אין אין די אנדערע ספרים וואס זענען געשריבן אין דניאל עזרא נחמיה איז בכלל אין אראמיש. בקיצור, ס'איז א שמועס א אנדערע טאג. על כל פנים איז כתרו את בנימין, זיי האבן ארומגענומען בנימין, זיי זענען געווען completely surrounded, הרדיפו, זיי האבן אים נאכגעלאפן, איינמאל זיי האבן completely surrounded, איז יעצט, יעצט איז שוין א matter of time, יעצט איז הרדיפו, זיי האבן זיי נאכגעלאפן, מנוחה הדריכו, זיי זענען זיי נאכגעלאפן, אז אז זיי זיי זענען נאכגעגאנגען זייער מנוחה, אין אנדערע ווערטער, זיי האבן, יעדע פלאץ ווי ווי די בני בנימין האבן געוואלט rest ן, יעדע פלאץ ווי די בני בנימין האבן געמיינט זיי גייען טרעפן מנוחה, האבן זיי זיי דורך געווען דארט, האבן זיי האבן זיי זיי אנגעקומען, זיי זענען נאכגעגאנגען דארט, עד נוכח הגבעה מזרח השמש, ביז מזרח זייט פון די גבעה, ביז זיי זענען אנגעקומען דארט, ויפלו בנימין שמונה עשר אלף איש את כל אלה אנשי חיל, אכצן טויזנט אנשי חיל זענען געפאלן, אין די initial, אין די initial חלק פון די מלחמה, ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון, און זענען געגאנגען צו די מדבר אל סלע הרימון, וידביקו אחריו עד גדעום, און מ'איז זיי נאכגעלאפן ביז גדעום, ויכו ממנו נאך אלפיים, sorry, ויעוללו, ויעוללו במסילות, און ויעוללו איז אזוי ווי עוללות, עוללות מיינט ווען ווען איינער נעמט די טרויבן ביז ס'בלייבט גארנישט, יא ער נעמט ממש אלע אלע טרויבן, so ויעוללו מיינט ס'איז געפאלן נאך 5000 זענען געפאלן אין די מסילות, און נאך און ביז גדעום איז געפאלן נאך צוויי, so אין total איז 18 plus 2 איז צוויי plus 5 איז 25, איז געפאלן ויכל הנופלים בנימין עשרים וחמשה אלף איש שלו חרב ביום ההוא את כל אנשי חיל. 25 טויזנט, פריער געפאלן 25,100, אבער כידוע אלע numbers זענען rounding numbers, so so עס איז אויך נישט נישט 25,100, עס קען זיין 25,097, פארוואס זאג איך 25,100? ווייל דאס איז א rounding number, דא נישט אייביג round ט מען די הונדערטערס אויך, so פריער האט מען גערעדט די הונדערטערס, דא האט מען נישט גערעכנט די הונדערטערס. איז יא, איז רשי, רשי לערנט אז רשי לערנט אז אז ס'איז יא 25,100, אבער אונז ווייסן מיר נישט פונקטליך ווי זיי זענען געפאלן. meaning די, איך קען דיך געבן א record ווי ס'איז געפאלן 18, דאס איז די initial מלחמה, ס'איז געפאלן 5 ביי די מסילות, ס'איז געפאלן נאך 2 ביז גדעום. דאס קען איך דיך געבן די פונקטליך, די אנדערע 100 זענען נישט recorded ווי זיי זענען געפאלן, און ממילא שטייט נישט. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון שש מאות איש, ס'איז איבערגעבליבן 600 מענטשן, וישבו בסלע הרימון ארבעה חדשים, זיי זענען געבליבן אין סלע הרימון 600 survivors. יעצט גיי צוריק צו די initial record פון די army, וויפיל סאלדאטן האט בנימין געהאט, ווייל אונז ווייסט מען ס'איז געפאלן פון בנימין 25,100, דא שטייט אז ס'איז געפאלן, דא שטייט אז די totality פון די army איז געווען 26,700, so וויפיל פעלט? 1500. Depends, פון די 25,000. אה, so די שאלה, איין מינוט, ווי איז דאס ביי בנימין? ארבעט, איין מינוט, איין מינוט, דא שטייט שבע מאות, so 26 plus 700, דאס איז 26 7, 26 7, minus 25 10 איז וויפיל? בזיונות. 16, זייער גוט. So 600 איז accounted for. ואת האלף, ווי די אלף? So עס מוז זיין א מדרש וואס שטעלט צו די ואת האלף צו יענע ואת האלף, 2000 איז וואס פעלט. So איך מיין ס'איז זייער זייער פשוט וואס די טויזנט. די טויזנט זענען געפאלן די ערשטע צוויי טעג פון די מלחמה. פשט די ערשטע צוויי טעג פון די מלחמה איז געפאלן פון כלל ישראל 40,000 מענטשן, און פון בנימין איז געפאלן טויזנט. דאס איז די, מיין ווייל זיי זענען נישט accounted for אין די מעשה. ס'איז פשוט, ס'איז פשוט אז ס'איז געפאלן פון בני בנימין, right? ווייל דו רעדסט פון א army פון 400,000 מענטשן, ס'איז לא יעלה על הדעת ס'איז נישט געפאלן פון בני בנימין גארנישט. ס'איז זייער מסתבר, beautiful, האסט א perfect record, אלעס איז accounted for. דו האסט טויזנט זענען געפאלן די ערשטע צוויי טעג, און די טאג איז געפאלן 25,100, און 600 זענען accounted for. און זיי זענען די survivors און זיי זענען געלאפן צו סלע הרימון. Okay? זיי זענען דארט געזעצן פיר חדשים. ואיש ישראל שבו אל בני בנימין, זענען אריין אין די שטעט פון די בני בנימין אין אלע שטעט, ויכם לפי חרב מעיר מסוים, פון שטעט וואו ס'איז דארט דא מענטשן, מסוים מיינט מענטשן, אזוי מיינט עס אייביג, מסוים מיינט אייביג מענטשן, humanity, so מעיר מסוים, פון די שטעט מיט פון די מענטשן עד בהמה עד כל הנמצא, גם כל הערים הנמצאות שלחו באש. דו רעדסט דא פון א massacre וואס איז גארנישט געבליבן פון בני בנימין, אנשים נשים וטף בהמות, חוץ פון די 600, אין א הייראט סלע הרימון איז דא 600 בחורים סאלדאטן בני בנימין, זיי לעבן אונטער א שטיין, און that's it, נישטא קיין זכר פון בני פון די. פרויען איז דא. נישטא קיין פרויען, מען האט געהארגעט די פרויען, מעיר מסוים, עד בהמה, זיי האבן געהארגעט אפילו בהמות, נישט געבליבן קיין שעפסעלעך, גארנישט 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 גארנישט, אנשים נשים וטף, דאס איז א לא תחיה כל נשמה, again, ווייל, יעצט פארשטייט זיך וואס איז extremely painful, דאס האבן מיר געשמועסט לעצטע מאל, אין א civil war, אפילו דו האסט געוואנען האסטו פארלוירן, און דאס איז די reckoning וואס בני ישראל גייען האבן נאך די מלחמה, און דאס איז יא אונז האבן געוואנען, אבער זיי געוואנען קעגן וועם? זיי האבן געוואנען קעגן אונזערע אייגענע people, זיי האבן פארלוירן, האסט דאך אפגעשניטן דיין אייגענע הענט און פיס, וואס האסטו וואס האסטו פארדינט? יעצט again, די claim וואס בני ישראל מוזן מאכן, און דאס איז די סיבה וואס די אייבערשטער האט געזאגט צו גיין אין מלחמה, איז ווייל אויב ס'איז דא א cancer און דו שניידסט נישט אפ די אמאל דארף מען אפשניידן די הענט און פיס, right? ווייל אויב נישט גייט עס spread ן און גייט הרג'נען יעדעם איינעם. וועגן דעם די סיבה פארוואס דא דארף זיין א מלחמה איז ווייל די גבעה איז אזוי rotten, אזוי rotten ביז זיי ווערן סדום, און די fact אז די בני בנימין האבן גענומען זייער זייט to the point אז נישט נאר זיי האבן זיי נישט געוואלט נישט נאר זיי האבן נישט געוואלט אליין דן זיין, זיי האבן נישט געוואלט ארויסגעבן, זיי האבן נישט געוואלט אליין דן זיין, אז to the point אז זיי גייען אין מלחמה זיי צו defend ן, איז דאס איז פשט אז גאנץ בני בנימין איז guilty, אז אויב גאנץ בני בנימין איז guilty, איז דא דא א עכטע impossible situation, ווייל whatever you do, גייסטו ליידן, אויב גייסטו זיי לאזן, איז דעמאלטס, דו קענסט זיי נישט לאזן, נישטא קיין scenario ווי דו לאזט די בני גבעה טון אזא מין מעשה שייגעץ און און גארנישט. איש כל הישר בעיניו יעשה. דאס איז די פראבלעם. ווען ס'איז דא א מלך, קען די מלך, I guess, הייסן אז אז ערשטנס איז דא א מלך קען מען עס assume ן אז די מעשה גייט קיינמאל נישט געשען. ווייל עס איז דא law and order. און ווען ס'איז יא דא קען ער עס prosecute ן. און און to get into אזא deranged civil war, דאס איז א result פון אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, איז א tragedy פון אנהייב ביזן סוף. יעדע יעדע פסוק אין די מעשה איז א tragedy. ס'איז א tragedy די בני בנימין זענען געפאלן, ס'איז א tragedy אין די גאנצע מלחמה. און און יא, עס איז געפאלן דערווייל איז געפאלן דא, נישט דערווייל, אין total איז געפאלן דא forty plus twenty five, plus twenty six ווי אונז האבן געלערנט, plus twenty six, די מינוט דא איז געשטארבן sixty six thousand one hundred סאלדאטן אין די civil war. יא, גערעכט, דאס איז סאלדאטן, דאס איז סאלדאטן, plus נשים וטף ובהמה רבה. ושלום.